شهر رجب على سائر الشهور، فضل رجب على سائر الشهور، كفضل القرآن على سائر الكتب. Base Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemuliaan bulan Rajab dibandingkan bulan-bulan yang lain seperti keutamaan Al-Quran dibandingkan kitab-kitab yang lain. Sebelum Al-Quran teturunan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, araq Al-Quran saq aran kitab Taurat, Zabur, Injil. Laguq leq antare saq empat kitab saq sampun teturunan siq Allah Ta'ala, ndeq araq paling sempurne melainkan Kitabullah Al-Quranul Karim yang diturunkan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan bulan Sya'ban, base Nabi, وفضل شعبان على سائر الشهور كفضلي على سائر الأنبياء والمرسلين. Sedangkan kemuliaan bulan Sya'ban dibandingkan bulan-bulan yang lain seperti keutamaanku dibandingkan nabi-nabi saq lain. Amun tiaq bandingan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tebandingan kance nabi saq lain, ndeq araq kancen pade kemuliean Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad niki adalah Sayyidul Anbiya, gelar Nabi Muhammad niki adalah penghulu, raje isiq selapuq nabi. Ndeq araq kancen pade, Nabi Adam doang melet jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وفضل رمضان على سائر الشهور كفضل الله على سائر عباده. Dan kemuliaan bulan Ramadan tebanding bulan saq lain seperti kemuliaan Allah dibandingkan hambanya. Tiang pelungguh sami mun tiaq bandingan diriq kance Allah Ta'ala, pade atao ndeq derajat? Bede, nggih, jaoq, jengeh, bede, nggih, tiang pelungguh keutamaan ite dibandingkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan begitu juga kemuliaan bulan Ramadan dibandingkan bulan yang lain, seperti kemuliaan Allah dibandingkan hambanya. Kenapa bulan Ramadan niki bisa mulia? Karena bulan Ramadan niki ie tepentur nggih Al-Quran saq mulie. Napi manik Allah Ta'ala, "شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن." Bulan Ramadan niki ampun mulie karena ie tepentur Al-Quran, Ibu. Ie tepentur Al-Quran. Bulan Ramadan niki tepentur Al-Quran sareng Deside Allah Ta'ala. Ie ampun mulie bulan Ramadan niki karena tiang pelungguh sami bulan Ramadan diturunkan Al-Quran. Al-Quran niki adalah kalamullah. Al-Quran itu adalah ucapan Allah. Ie ampun bebase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ie ampun bemanik Allah Ta'ala dalam hadis qudsi, "من أراد أن يتكلم معي فليقرأ القرآن." Sai-sai mele ngeraos kance aku, basen Deside Allah, manik Allah Ta'ala dalam hadis qudsi, "فليقرأ القرآن," maka banyak-banyaklah membaca Al-Quran. Nggih, "اقرأوا القرآن," basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bacalah Al-Quran, فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه." Sai-sai lueq entan bace Quran leq bawon dunie, lemaq ie dateng bacaan Al-Quran kita, tatkala kita pelungguh sami sudah masuk ke liang lahat, amun wah tame jok dalem kubur, Al-Quran niki ie dateng, jelo kiamat Al-Quran niki ie dateng, شفيعا لأصحابه, akan memberikan syafaat, pertolongan bagi orang yang membaca Al-Quran. Mu Al-Quran niki para jamaah, mbe-mbe entan tebace ie nyocok doang. Silaq juluq. Amun dengan sakit tebacaan Quran, cocok kene atao ndeq? Cocok kan nggih? Dengan sekarat tebacaan Quran, surah Yasin, nyocok kene atao ndeq? Nyeken seneng tebacaan Quran, nyocok kene atao ndeq? Nyeken tiang pelungguh sami baruq tejari bale, terowahan tebacaan Quran, cocok kene atao ndeq? Cocok. Ape-ape entan tebace Al-Quran niki ie nyocok doang. Ie sakit, ie susah, ie seneng, bahagie. Tiang pelungguh sami di mana pun Al-Quran itu dibaca, senantiasa Al-Quran niki cocok-cocok doang. Laguq mangkin sebalik, naraq dengan sakit gigi, ye. Mun telaguang. Ke mana, ke mana, ke mana ku harus mencari ke mana? Ye mun tiang pelungguh sami baq laguan ini deket dengan sakit gigi. Nyocok kena tunte. Sili na tu senang. Sili dengan sakit gigi tenyanyian. Laguq amun Al-Quran tebacean senang na tunte. Apa ya unin dengan mun sakit tebacean Quran, ampuq baca Quran. Nikilah kemuliaan Al-Quran. Dait endah mukjizat Al-Quran, para jamaah, jangke mangkin ndeq wah dengah tiang pelungguh sami bebase kene, "Eh, kependak aku bace Fatihah." Wah bebase barang niki? Ampuq Fatihah niki Al-Quran atau napi niki Al-Quran, kan? Fatihah adalah Al-Quran. Bahkan ie jari rukun sembah. Pire kali sembahyang sejelo semalam? Lime kali. Leq dalem napi aran, Zohor doang empat kali bace Fatihah. Ampuq empat kali tulang bace Fatihah. Bayangkan, empat kali dalem sekeq waktu. Ndeq tuah pendak bace Fatihah. Wah pendak ibu bace Fatihah? Ndeq tuah pendak. Kembeq? Karena itu adalah ucapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq tini bosen. Amun lagu para jamaah Peter Pan, misal lagu Peter Pan. Pikiranku tak dapat ku mengerti, kaki di kepala, kepala di kaki, uni laeq lagu niki pendak dengah. Nggih? Nah, niki mun lagu-lagu niki lagu Sasak, apa-apa niki jelap pendak dengah. Lagu amun Quran jaq pire-pire kali bace, pire-pire kali tulang, ndeq tini ndeq wah dengah dengan kene kependak bace Fatihah salin bisi kulhu dini ini. Ndeq wah pendak ya, nah. Niki salah satu kemuliaan mukjizat Al-Quran. Dait Al-Quran niki para jamaah. Amun bace, mauq pahale. Amun dengah, mauq pahale. Tiang pelungguh mi base Nabi. Nggih. Al-qari wal mustami' fil ajri sawa. Dengan saq bace Quran, dait dengan saq dengah entan Al-Quran tebace, fil ajri sawa, mauq pahale, pade mauq pahale dengan saq ngendeng kance dengan saq mace. Ye ampun, amun araq dengan bace Quran, ini ngasih entan. Amun araq dengan bace Quran, ini ngasih dengah. Laguq ni mangkin araq terjadi kekuan teketuan tiang si jamaah niki. Ape ni beketuan? Lunasan tuan guru ni. Nape beketuanan ni? Anu, nak usulan ni nyape ni? Ape hukum meno dengan bace Quran teng masjid ketengel ketok ni? Ya Allah. Sekali mbeh ndeq tao tebacean Quran, kembeq ndeq mele dengah. Niki Abu Jahal, Abu Jahal cerite nggih. Abu Jahal, tao Abu Jahal, Ibu? Kenal sama Abu Jahal? Mbe tong kenalan? Pokon aran tuan. Abu Jahal, Abu Jahal niki laeq meni unin kance Abu Lahab. "Eh, Abu Jahal, yaq bejanji nani te kance due." Ape ni taq bejanji? Yaq bejanji nendeq dengah Muhammad seno bace Quran. Nendeq dengah Muhammad bace Quran. Engan ie isiq dengan lueq beriman, percaye ojok Muhammad seno lantaran Muhammad bace Quran. Mun nani te nendeq dengah Muhammad bace Quran, nang aoq unin Abu Lahab. Te masih meno nendeq lalo, nendeq dengah Muhammad bace Quran, aoq unin. Mun Muhammad bace Quran, tokep ngentok tuni. Akhir para jamaah, mauq tetu, oneq kene meno Abu Jahal bejanji kance Abu Lahab, baraq bareh kemalem, ngengat Abu Jahal niki ngengat kiri, ngengat kanan, mun ndeq naraq dengah, lalo jok gedeng Nabi Muhammad, lalo boyaq gedeng Nabi. Demen jok gedeng Rasulullah sallam, mun tedok Rasulullah nyeken bace Quran leq gedeng Rasulullah, mun pedepet kentok ni si Abu Jahal niki leq tembok gedeng Nabi Muhammad, empejekeleket kentok atau kentok silaq. Empejeleket leq tembok, leq jendele Deside Nabi. Ternyate Abu Jahal niki ndeq tao ndeq dengah Rasulullah bace Quran. Abu Jahal wah jelas-jelas kafir Quraisy, demen dengah Nabi bace Al-Quran, oh berembe tiang pelungguh sami saq jari dengan Islam. Mule laguq mangkin niki araq antu laun isi timuq mbe lain tu dayean geni. Mbe lain mun dayean. Araq niki mun dengan bederus tu masjid. Muq kebetulan ba tandang speaker masjid, mun suruq nengoh nandang timuq. Eh, merboq tuni nanu lemaq janu salin nandang speaker mauq uni. Kembe nunin merboq, tangkaq mun bederus te, ndeq tao ndeq kembali uni, nuni. kentok kena aku ngadut mete temu ni. Mun tebalik speaker andang timuq, demen tepoter andang timuq, apu nin saq timuq masjid tebalik. Eh, merebot duit wah kena andang bat malik tebalik andang timuq, nani aku ketengilah jari nuni. Mulai maru jadai andang nuni. Tebalik para lemaru andang dai tepoter. Piran wah kena-kena lasing bat andang. Nani nun poter andang timuq wi, timuq andang, solah-solah ni dai andang, mulam tesi kembe jam merebot dia kena iri dengki lalu unin. Den taon aran dengan istirahat tu ni. Para lemaru membalik ke andang lauq. Lauq masih meno ni. Angkaq meni unin, eh merebot, meni bintang aneh bentuk bespeaker dia unin. Ya Allah. Hah? Bat. Bat. Nauzubillahi min zalik. Al-Quran luar biasa para jemaah. Khairun nas, sesolah-solah manusia, man ta'allamal Quran wa 'allamahu. Sesolah-solah manusia adalah dengan saq berajah Al-Quran, dait ajahan Al-Quran. Dengan saq berajah Al-Quran niki ye solah manusia, solah-solah manusia. Silaq berajah Quran, nendeq gengsi baca Quran. Nendeq gengsi berajah Al-Quran. Ni wah toaq-toaq lueq dengan lingsir ni tau baca Quran. Mun kena an'amta ni am, am, am muni. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan semilah seraman serai muni. Lamun ndeq mele baca, ndeq mele berajah. Padahal berajah niki ndeq naraq waktu, silaq berajah. Adeq tepas Fatihah, tengaq rukun sembahyang. Wajib hukum berajah Al-Quran, wajib. Kemben wajib? Karena salah satu rukun salat adalah suratul Fatihah. Ai kena sunah. Wajib hukum. Silaq baca Quran niki wajib. Muaraq dengan ampuraya niki tu tao anak. Nani noleh haji, nani noleh haji, mau tesuruh jari imam. Biasa dengan noleh haji kan suruh jari imam. Teteh. Nah, wah jari haji, mentaek sembahyang maghrib beli masjid. Men suruh jari imam. Ah, side bae jari imam, munin hak oleh haji niki, ah, pelinggih jari imam sekali uni. Ah, kending tunas berkah uni, berkat Mekah. Ah, side bae aneh, munin kena marbot, ndeq, bait berkah, munin mo taek jok julu, mun maju. Sembahyang maghrib. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Solah Fatihah tepas. Laguq nani ayat, ndeq uah bace Quran, ndeq naraq apal ayat sekeq-sekeq. Mape jari ayat, Ara'aita. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim, wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin. Fawailul lil musallin alladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Unik. Mangkana ape ayat terbaru no? Ara'aita mudol tetutuq no dolin. Bebingung makmum mangkin dak kena amin, wah, doneng amin uni. At kendeq bace amin uni, wah, kedung dol tetutuq uni. Mo amin anak uni, anak makmum. Amin. Due kali no amin. Mo nani mun pete ayat salainan, ladar mun apa? Mo ayat kedue cakon tea mun boyaq. Adin saq dait tenangan nanti ya. Mo An-Nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mo meni unin makmum mele muri. Muka kuat tetaq ngami, embe tetalai, ya Allah, bar, embe, duni. imam, awak ni menu. Batal sembahyang. Awak ni menu, ni Allahu Akbar. Mau demen rakaat saq kedue, bingung malik demen wah amin. Ape jari ayat? Al-Kafirun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum. Ini tutup. Batung-batung diriq gitu ya. Beketuan jok muri, jok makmum, nah, ini, nah, tedoq julu, nah, tetegur angen, laguq ni naraq dengan negur, temuri. Pade jari entan ndeq ngapaq, makmum masih ndeq ngapaq. Melengu entan sambung. Mau meni unien, araq saq taun lanjutan te unien, beketuan imam. Ni kaon uni. Awak ni menu. Ya Allah, niki ruen mangkin lueq dengan jaoq eleq Al-Quran. Padahal ape ni bedoe demen inggas bace Quran? Allahummarhamna bil Quran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin, ya rabbal alamin. Ape kene ni? Allahummarhamna bil Quran. Ya Allah, rahmati kami dengan Al-Quran. Ya Allah, rahmati kami dengan Al-Quran. Ape jarin Al-Quran niki? Ie sebab tiang mauq rahmat Allah. Allahummaj'alna, Allahummarhamna bil Quran. Ya Allah, rahmati, kasih sayang kami dengan Al-Quran. Barang siapa yang ingin dicintai oleh Allah, maka sering-seringlah membaca Al-Quran. Ape kene terus? Allahummarhamna bil Quran waj'alhu lana imaman. Dan jadikan Al-Quran itu sebagai imam. Ape kene imam niki? Panutan. Ape kene imam? Panutan, panduan. Contoh, ie aran imam. Imam niki adalah, nggih, sebagai panduan. Ie aran imam niki panduan. Saq tetirut, ie aran imam. Saq nirut aran, Al-Quran niki adalah imaman, ie teketuan lemaq dalem kubur. Wa ma imamuka, ape jari imam? Maka tejawab, Al-Quranu imami. Laguq berembe tiang pelungguh, Al-Quranu imami, unin tebejawab, ndeq tetao bejawab kene Al-Quranu imami, amun ndeq wah terut Al-Quran dalam kehidupan sehari-hari. Ndeq wah jarian Al-Quran sebagai panutan. Lueq dengan mangkin para jemaah, saq bajang-bajang niki ndeq naraq bae bukaq Al-Quran, apalagi ndeq tao praktekkan Al-Quran. Saq lain-lain taoq bait contoh, mangkin lueq dengan TV taoq bait contoh. Silaq juluq. Padahal Quran jari panutan, laguq lueq dengan bait panutan leq TV. Mbe contoh? Bijang-bajang pelungguh mun teleq HP mangkin. Mun teleq HP araq dengan main TikTok, ngecok-ngecok, ie entan milu ngecok. Leq TV boye tiang pelungguh sami, mangkin ibu, lueq dengan boye pelem. Pelem ape ante mun boye tu, ie entan. Misalne pelem India mun boye, mun sengitan poset, ie entan sengitan poset. Ie mun bait, nggih, TV ape ruen leq TV, ie mun bait jari panutan. Ndeq bait Al-Quran jari panutan. Al-Quranu imami, kan Al-Quran jari imam, jari panduan, selapuq lueq dengan bait contoh leq TV. Ie ketuan mangkin TV niki, TV niki, ie jari tontonan atau tuntunan, Ibu? Ah, ketuan, TV niki tontonan atau tuntunan? Enggaq, ndeq taon bede mangkin tuntunan atau tontonan. Ndeq taon bede. Mun tontonan, jari teboye aran tontonan. Laguq amun TV niki sekedar tontonan, ndeq jari tuntunan. Saq jari tuntunan adalah Al-Quran. Laguq lueq dengan Islam. Laguq ndeq pakaian baraq dengan Islam. Ndeq bepakian baraq dengan, padahal Al-Qur'an suruq tiang pelungguh tutup aurat. Nggih, "Wa yubdina zinatahunna," tesuruq tutup aurat. Tutup perhiasan. Laguq lueq dengan buka aurat temangkin. Ye entan neleq leq TV baraq film India mun boye, ye entan beketat-ketat. Pelentet julu, pelentet ndeq nyocok, Ibu. Ndeq nyocok. Amun dengan India, sengitan aurat dan badeq, ye entan nie. Ye tradisi nie, ye care nie, ye pakaian nie, ye adat nie, neneq tiang pelungguh tirut dengan India. Mun tiang pelungguh mangkin tirut-tirut dengan India, ndeq nyocok, ndeq pantes, besenggetan poset, milu-miluan, petindiq irung, hanine-nine, beketang, mun mbe bolet, mun saq bereng, mbe tangkul, mbe tonyul, mbe jepir, mbe dendeq, mbe bolet, memokoh. Ndeq nyocok, burung tekel kelebihan isi. Ndeq nini nyocok. Mangkin bajang-bajang lueq dengan tirut turis-turis niki. Banting-anting, kan? Bekalung. Bajang-bajang mangkin. Ye mun teleq leq TV, ye mun tirut. Padahal TV sekedar tontonan, bukan dibuat menjadi Ye kene, "Wa ja'alhu lana imaman," jadikan Al-Quran sebagai panduan, sebagai contoh dalam hidup tiang pelungguh sami sehari-hari. Ape terus lain? "Wa ja'alhu lana imaman wa nura." Ape kene dan jadikan Al-Quran itu sebagai cahaya. Al-Quran niki, Bapak Ibu, ie jari cahye telemaq waktu mate to dalem kubur. Nah, sai kene meno, ndeq nabi bebase, Allah langsung bebase. Napi manik Allah Taala jok Nabi Musa lain, "Ya Musa, inni a'taitu ummata Muhammadin nurain kai la yadurruhum zulmatan." Wahai Musa, manik Deside Allah, "Ie kebeng umat Nabi Muhammad due cahye, adeq ndeq peteng leq due taoq." Bebalik Nabi Musa, "Ma hiya nurain ya Rabbi?" Mbe ie due cahye saq yaq ngebeng umat Nabi Muhammad, ya Allah? Al-awwalu, yang pertame, manik Deside Allah, nurul Qur'an. Pertame adalah cahye Al-Qur'an niki jari cahye. Adin saq kembe, ampe mbe cahaye Al-Qur'an, ya Allah? Adin saq ndeq peteng. To mbe toq peteng, ya Allah? Base Nabi Musa, nggih, adin saq ndeq peteng, eleq dalem kai la yadurruhum fi zulmatan. Adin saq ndeq mauq due peteng. Mbe ie saq due peteng? Zulmatul qabri, yakni peteng dalem kubur. Dengan saq bace Al-Qur'an, ndeq nadait peteng to dalem kubur. Dengan saq bace Qur'an, ndeq nadait peteng dalem kubur. Laguq tiang pelungguh pire kali bace Qur'an bilang jelo, apakah tiang pelungguh sami sejelo araq mun bace sejuz atau pire? Mun beloan ayat doang imaq mun tije kesekan, setuk muni. Mun to anu, to Jawe, Ibu Bapak, to Jawe nu cerite, to Jawe. Araq aran to Jawe niki araq aran Temboro aran. Pondok Pesantren Temboro. Sai saq tame jamaah tablig niki ie taoq indoq niki to Temboro aran. Ie taoq pusat jamaah tablig Indonesia. Jamaah tablig atau dai-dai niki. Aran pengasuh niki Kiai Haji Uzairo. Ie aran pengasuh Pondok Pesantren Temboro. Niki wah boye niki leq HP, para jemaah amun sembahyang terawih, jari ayat niki 30 juz Al-Qur'an atau sebungkul. Hah? Naru subuh no, atau duduk. Langsung nyaur tu. Mane nak ie tentang dijago ni kena kaku. Hah? Pasang mesaq atau ngajak. Hah? Wah, tebelin dolik, wah. Mun ndeq araq, araq. Mun ayat-ayat pendek, mun paling belon, mun ite kan jari ayat paling belon. Al-Kafirun waktu paling belon perasaan. Apa? Lalu masa paling belo anu. Mun to Jawa siq to anu siq apa aranne baru tempurung, apa baca internet. Mun maraq bude HP, obak kelik Pondok Pesantren Temburu nih. Ketik nilai HP, maka niki semalam 30 juz jari ayang. Sebungkul wah Al-Quran, meuah pira nunin para jamaah, tetenaq terawih niki jari ayang 20 juz. Pira 20 juz, merotes makmum niki. Tepecat langsung imam niki, kaq piaq jari imam, dia ingat sa 20 juz nunin. Harus 30 juz. Makmum merotes, angkat koteq lalu 20 juz mun paran koteq. Siq demen isiq nikmat. Tebacean Quran. Maraq barang niki te ni dan jago ni kena gede, kena gagu raos ni. Araq barang menut te. Ah, terus. Iye ndeqman mauq nikmat. Nggih, ndeqman mauq unin teparan mun dalem agame Islam jaq halawatut thaah aran niki. Iye ndeqman dait niki halawatut thaah, ape kenen halawah? Mun base Arab halawah niki permen kenen, manisan. Halawatut thaah artin manis dalem ibadah. Ndeqman mauq manis ibadah niki. Kembeq dengan temburu angke 30 juz jari ayat semalam, karena wah nikmat siq saking kasoh tie. Memangkin tiang oneq kelemaq, oneq kelemaq niki. Wah lalu apa aranne? Salat subuh berjamaah. Mangkin araq gerakan niki leq bagian apa aran tiang? Mas-mas, nggih, gerakan salat subuh berjamaah niki inggas nyaur leq mulai ngaji. Langsung sembahyang subuh leq solah niki jande nah iye entan te jago ni. Inggas nyaur mun langsung jok masjid, pade piaq pengajian, lapuq tuan guru tetunda. Mulai maru tiang iye taoq tu Mataram, taoq niki leq maru. Selaparan. Iye taoq niki bilang lemaq niki araq doang dengan pesilat solat, gerakan solat subuh berjamaah. Aku ni singkat niki. Ke apa ni? Taoq. Pokok gerakan sembahyang subuh, solat subuh berjamaah. GSB, nah, GSB. G no gerakan, S solat subuh, B no berjamaah. GSB singkatan. GSB. Gerakan solat subuh berjamaah. Musti rame dengan niki para jamaah. Yo ni ketiang. Kan biase ninggas nyaur amun tedem biase nepenang kan sembahyang subuh tetu nate ndeq. Mo iyo ni ketiang ade nah iye entan tu jago ni ke para menio semon dek kesolahan ni. Hah? Oh, inggas sahur no wah ini muli ngaji tu. Tetenan baca rotib sampai subuh no. No, lah sing anu dengan kira ni dembele muam kembe nah. Mu aku pemesa congok di laut. Mane dia masih dia kena tengah. Amu inggas nyaur mu kelete mu congok pesak. Mu karin tak perlu dikasih kena baik. Ndeq lemaq, insyaallah lemaq. Niki perlu, mun mangkin niki sudah ndeq sekeq masjid ampurayan, bilang lemaq tiang tetundang niki untuk acara GSB, Gerakan Salat Subuh Berjamaah, berjamaah. Mu wah pire masjid ngaraqan mangkin, bagian daye, Seteleng, Ai Buka, terus tu, wah tu bagian daye. Terus mangkin Lombok Barat termasuk wah lueq ngaraqan gerakan salat subuh berjamaah. Bo taoq ndeqman araq RT bagian Praye ni, taoq ndeqman araq. Mo langsung ento bare julu. Mo langsung ento masjid, mo araq bang, araq bang endah. Mo ngebang, wah. Ndeq ngebang subuh, laguq ngebang sembahyang tahajud berjamaah. Siq luar biase, bise rame. Insyaallah, tahun ini mudah-mudahan sehat. Wah, anu, demen aneh. Wah, anu, mesaq laun kena. Bukan jentu. jari lime. Mo, insyaallah, mudah-mudahan ane lemaq rapat-rapat kance remaja-remaja niki, ketua remaja, weh gabung kance masjid satu, weh endah gabung. Niki para jemaah, masjid-masjid saq rapet-rapet niki gabung. Nah, misal Masjid Batu Muli atau eleq Johar, te lain, deme giliran ie. Lemaq deme nanu ngaran, tu lain, nah, menu. Dan rame niki. Nah, tiang niki araq video niki, nggih, luar biase. Nah, mudah-mudahan saq tiang pelungguh sami bau baraq niki. Sekedar niki atur tiang, usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.